Khwai bakase bai khobjak shalgara hangkoni poddobil amseni khorakcha cherai Anjila Debbarma umar bisitham bisi kedengma romoi blood cancer bemar manjagai tongmani bufani mung angkha utpol Debbarma bwsajoni sak hamya doctor phunukmang bebak khatijak tongmani rangri tei khetorok bebak phalai bwsajoni sak hamyano hamrinani bagai doctor phunukmang bebak rangri pai thangka Talawashake Assam Shilcharo Talangai Therapy Ma Khlairiwo Busazugno Buskang 23rd April 2023 Shalmariwo Bohaino Hai Dr. Phunungna Bagai Anjila no Ma Talangnai Phiaba Rangri Kuri Ungmabai Nukhungni Bororok Wanamawa Klailaija Assembly Chongmarini Sakang MLA Ranjit Debbarma 10,000 Rang Chubakha MLA Ranjit Debbarma Kogruma Tongo Chongbari Paimani Yagulo Haino Hai Juba Phine Hini Kogrikha KOKBOROK narigui sangrang salo MLA Ranjit Debbarma sak hamya cherai Anjila ni nogo thangui bobai malayei kok salagete boram gonang Ranjit Debbarma bai bamjakha sak hamya Anjila Debbarma sak hamya cherai bini sago tamar bemar ongui tong bosia phiaba bo bui kahaikino sak hamai uskolo thana musungjago phiaba bo bemar kotor majunga bagai uskol rogo thangui manja ongui tongkha Tabusini Chubamani bisingtise sak hamya ongjak Anjila Debbarma hamai basa sinai abni bagai maya gonang Lukurokni Chubachu belaikheno nangui tongkha o sak hamya churaino tomungno chubanani muchungkhe bufa utpol Debbarmani account number subapajadi account number angkha 81090011679108 IFC code number angkha PUNBURRBTGB Kokduk Lombor angkha 9366721428 Semkini Dokhin Poddobilni Kaubasa Kamiwo Phaika Anjila na 3 bosoni guru chera blainaitho bufa utpo laikri nukungni boro rok cancer blood cancer angai salpolo mata treatment tong nukungo jagar tomani phalinai dekha laikhe nong kongkha chongmarini sika angbo phaikya onukungni borobe malaikha ani jeman chuba tabo subana hini no phaito kisudini bisingno bana gopni kaisa sahajjo nai bagai minister bai salaikha ebong gotakino manne ebong onukungno o Anjila no hamnino ni bagai ang saktari tongo chief minister na rotlangai jeto BPL poribar chief minister na rotlangai bini better treatment ni bagai ang chaitonai ang request khainai chief minister no karon bo to maya gana bo cancer rugi rokna ka blai khaino bo hamrina ni bagai chaitogui tong bo jom doctor ka aboni bagai ang bini family no gotlangnai phainai 23 tariko bono silchar rotlangjannai silchar tlang bono treatment khairi tubjawnai amsi khaino bini life goi tongo bo tab ka hamna tongo ka blai khaino kasrang serai tapori tongo bo school thana ni musungjago boya haikano kaham khai tongnani musungjago ang sanani musungo hasteni joto Lukurokno khayamse tongnai joto Lukurokno o BPL poribar utpol Debbarma nukhungo bini bosajek Anjila no hamninani bagai bemarni hamuiti sanani bagai narok jara maya ganangro kha ganangro no subabaidi agni je MLA bo chubanai chini subama bai chini hamjangmani bisingtei Anjila na kaham kai bosatu osungsani chatingoi mosangai thangtu tongtu mosangnayo omti BPL family bo jeng phai judu subai ma khangjakai o poribar kaisa jengmai baksano boskang hamchai manna Anjila nai Chubachu jotoni na nami tongkha aboni bagaino ang sawo je Anjila ni Chubachu no noro tisa kha ganai tonero dakni rima khaka chao bini beta treatment bo je sorry hami mane koi bosor khana आपका बिल 3 बছর ne khate mane 3 বছর ন খাইতে মানে তো আসাই দরম নিছিনে ন তাবো ইয়ে কাই 3 বছর খাই তং খা একে বলা ট্রিটমেন্ট খাই তং তাব সিল সর একে ব্লাই মানে খরচ থাং তং থাঙ্গে তং তং না ফাইনা না কমন তাবর কষ্ট ন গাবনি বাগিন বড় যতন Chubachu গনা কে চেং বিনি ব্যাংক অ্যাকাউন্ট বাই IFC কোড নম্বর চেং গওয়ারি